Hello and welcome everyone to the Platform of Success Capsule. Today we will discuss PSLV C-51 or Amazonia 1 mission launched on 28th February by ISRO. In this video we will discuss about Amazonia 1 mission, 18 co-passenger satellites and the features of New Space India Limited. If you are new to the channel, please do subscribe and do press the bell icon. Let's begin our discussion. So PSLV C-51 Amazonia 1 mission was launched on 28th February 2021 from Satish Dhawan Space Center at Sriharikota in Andhra Pradesh. So this day 28th February itself marks as National Science Day in India, as it marks the anniversary of the discovery of Raman effect by Dr. C.V. Raman, who won Nobel Prize in 1930 for his discovery of Raman effect. And the theme of National Science Day 2021 is Future of STI, Impacts on Education, Skills and Work. So it was an additional information. So let's continue with our topic. Polar Satellite Launch Vehicle C-51 is the 53rd mission of PSLV, which launched Amazonia 1 of Brazil as primary satellite. So primary satellite here is Amazonia 1 of Brazil, and along with that there are 18 co-passenger satellites launched along with it. So now coming to Amazonia 1. Amazonia 1 is the first dedicated commercial mission of New Space India Limited, a Government of India company under the Department of Space. So New Space India Limited, which is headquartered in Bengaluru, undertook it under an agreement with US based satellite rideshare and mission management provider Spaceflight Inc. Amazonia 1 is the optical Earth observation satellite of National Institute for Space Research. So INP is the Space Research Institute of Brazil. इसका मेन पर्पस है this is an Earth observation satellite. The satellite would go further to strengthen the existing structure by providing remote sensing data to users for monitoring deforestation in Amazon region and analysis of diversified agriculture across the Brazilian territory. As we all know, deforestation is an ongoing concern not only for regions' unique flora and fauna but also for health outcomes of human residents. तो जो ब्राज़ीलियन जो फायर्स थे अगस्त 2019 में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे अमेजोन से, तो ये जो सैटेलाइट है इसका मेन पर्पस ही जो है वो अमेजोन रीजन में डिफॉरेस्टेशन को मॉनिटर करना है. So for the first time, a Brazilian satellite was launched by an Indian rocket from Sriharikota spaceport, and it also marked ISRO's first launch of 2021. So अब हमें एक चीज क्लियर हो गई कि Amazonia 1 जो है उसका पर्पस क्या है. इट इज अ ऑप्टिकल अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट. सो अगर हम Amazonia 1 का देखें तो इसका मास है 637 kg. पेलोड इज ऑप्टिकल अर्थ ऑब्जर्वेशन and it is powered by lithium ion batteries, 2 solar arrays, and the mission life is less than 4 years. Now coming over to co-passenger satellites. So it has 18 co-passenger satellites, which includes 4 from INSpace, 3 Unity satellites from the consortium of 3 Indian academic institutes, and 1 Satish Dhawan satellite from Space Kids India, and 14 are from NSIL, which we will discuss later on. सो इफ वी टॉक अबाउट सतीश धवन सैटेलाइट, जो सतीश धवन सैटेलाइट है सबसे ज़्यादा न्यूज़ में थी दो फीचर्स के चलते कि एक ये जो है जो हमारे करंट प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उनकी जो है वो फोटो इंग्रेव्ड है ऑन द टॉप ऑफ द पैनल ऑफ दिस स्पेसक्राफ्ट, और सेकंड थिंग ये भगवत गीता को इन सिक्योर डिजिटल कार्ड जो है अपने साथ लेके जाएगी. तो ये जो है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी सतीश धवन सैटेलाइट, विच इज़ बिल्ड बाय चेन्नई बेस्ड स्पेस किड्स इंडिया. So the remaining 14 co-passenger satellites include Sindhu Netra, again from India, which is a technology demonstrations. So out of 18, 5 are from India and 13 are from USA, out of which NanoConnect 2 is a technology demonstration by USA, out of which 12 are Space Bees from USA for two-way satellite communication and data relay. So Sindhu Netra is from India, this one is from India, and 13 are from USA. अगर हम इसमें माइलस्टोन्स की बात करें तो इसमें माइलस्टोन्स में मेजर ये है कि ये फर्स्ट लॉन्च था इसरो का 2021 में. 39th लॉन्च था फ्रॉम द फर्स्ट लॉन्च पैड. इट वाज 78 लॉन्च मिशन
from Satish Dhawan Center, and it was the first dedicated PSLV commercial mission for NSAL. It was third flight of PSLV DL variant and 53rd flight of PSLV. With this, ISRO also marked a milestone. ISRO launched 342 foreign satellites from 34 countries. So now coming over to New Space India Limited, which was very much in news. It is Bengaluru based. It was incorporated in March 2019 as a wholly owned Government of India entity under the administrative control of Department of Space. तो ये कब फॉर्म हुआ था? मार्च 2019 में एज अ होली ऑन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर द एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस. हम देखेंगे कि NSAL का मैंडेट क्या है. तो ओइंग सैटेलाइट्स फॉर अर्थ ऑब्जर्वेशन एंड कम्युनिकेशन एप्लीकेशंस एंड प्रोवाइडिंग स्पेस बेस्ड सर्विसेज, बिल्डिंग सैटेलाइट्स एंड लॉन्चिंग देम एज पर डिमांड, प्रोवाइडिंग लॉन्च सर्विसेज फॉर सैटेलाइट बिलोंगिंग टू कस्टमर, building launch vehicles through Indian industry and launch as per satellite customer requirement, space based services related to earth observation and communication satellites on commercial basis, satellite building through Indian industry, technology transfer to Indian industry. ये जो है इसका मेन मैंडेट है. अब हम बात करेंगे NSAL का मेजर बिजनेस एरियाज कौन से हैं. तो फर्स्ट इज PSLV. It will be the nodal agency for carrying out PSLV productionization through Indian industry under consortium route. Second है small satellite launch vehicles. To cater to emerging global small satellite launch service market, ISRO has taken up the development of small satellite launch vehicle, जिसकी manufacturing जो है it will be the responsibility of NSAL. Next is small satellite launch vehicles, polar satellite launch vehicles, geosynchronous launch vehicles and geosynchronous Mark 3. NSAL will be responsible for providing launch services to global satellite customers based on these launchers. Next is satellite building and ground segment establishment. Building of satellites meant for earth observation, communication, providing in-orbit delivery service for customers. Establishing associated ground segment for earth observation and communication satellite. सैटेलाइट बेस्ड सर्विसेज में NSAL क्या प्रोवाइड करेगा? प्रोवाइडिंग सैटकॉम सर्विसेज इंक्लूडिंग लीजिंग ऑफ स्पेस सेगमेंट्स कैपेसिटी, मिशन सपोर्ट सर्विसेज, रिमोट सेंसिंग डेटा सर्विसेज एंड टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी टू इंडियन इंडस्ट्रीज एंड ट्रांसफर टू स्पिन ऑफ टेक्नोलॉजीज. सो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में होगा ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी टू इंडियन इंडस्ट्रीज एंड ट्रांसफर ऑफ स्पिन ऑफ टेक्नोलॉजीज. इसमें इस वीडियो में मैंने स्पेशली NSAL को डिस्कस इसलिए किया है क्योंकि ये इसका फर्स्ट लॉन्च था एंड इट वॉज वेरी मच इन न्यूज़. इवन जो यूनियन बजट भी पास हुआ था उसमें भी जो है अमेजोनिया 1 को और डिस्कस किया गया था. सो ये जो टॉपिक है इसीलिए बहुत ज़्यादा क्रूशियल और पर्टिकुलरली इसके जो मैंडेट और फीचर्स हैं कि इसके सर्विसेज एरियाज कौन से होंगे NSAL के, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट. सो विद दिस टॉपिक कंक्लूड्स हियर. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू फॉर वॉचिंग.